Bahudhaṃ sānīpakilā oghatikamānā tvaṃ dakkhiṇe mokkhaddharaṃ nāgaṃ saṇavadhirādhikā tibyamā brahmātusa buddhā pīḷimānotha. Sanaṅkumāro tīto sattapātami dvānā dahataṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāro tadito. Saditā indriyā āgū pubbo bhagavā dhammaṭṭhino te teja visuddhā āgahito parivāhino tesaṃ sabbe bhikkhanesa indriye vesabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Mārasenā abhikkāmi, te mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena baddhamatthu vo samānā parivāretha mā vo kocina koci naṃ. Iti tato mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Atha imāya paṭipattiyā jāti jarā byādhi maraṇaṃ parimuccasāmi. Idaṃ me puññaṃ svākkhātaṃ hotu, idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. အားလုံး 31 ပုံ ကျင့်လျှင် ကုသိုလ်ဝင်ရာ သုခီတာ သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် ယနေ့ ယခု ပြုလိုအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို အားလုံးသော ဒါနကောင်းမှု၊ သီလကောင်းမှု၊ ဘာဝနာကောင်းမှု၊ အဓိဋ္ဌာန်ကောင်းမှု အစုစုတို့၏ အဖို့ပါကကို သာသနာဆောင်နာမည်ကြီးလေးပါး၊ ကမ္ဘာဆောင်နာမည်ကြီးလေးပါး၊ စတုလောကပါလနာမည်ကြီးလေးပါးတို့နှင့်တကွ တောဆောင်နတ်၊ တောင်ဆောင်နတ်၊ မြို့ဆောင်နတ်၊ ရွာဆောင်နတ်၊ အိမ်ဆောင်နတ်၊ ပန်းဆောင်နတ်၊ ကိုယ်ဆောင်နတ်၊ သမ္မာဒေဝ နတ်ကောနတ်များ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းနှင့် သကြားမင်း